Kalian sudah tahu belum? Belum itu Pak Guru. Jadi kalian perlu tahu ya, kalau kapulaga itu bisa membantu meredakan batuk secara alami. Kayak gimana sih Pak Guru? Kapulaga itu bentuknya. Oke, jadi kapulaga itu bentuknya seperti ini ya. Wah, jadi nggak cuma buat bikin masakan yang wangi aja ya Pak? Iya, cukup diseduh dengan air hangat dan rasanya enak serta bisa meredakan batuk secara alami. Jangan lupa like dan subscribe ya jika kalian juga suka dengan kapulaga.